oota , telefonid lülitame välja . kui äkki tekib mingi jama , siis on nagu nõme . mingi vanaema hakkab helistama . tegemist on Atm nimelise maalikunsti näitusega . kõik see juhtus eelmise aasta sügisel , kui ma broneerisin siia majja näituseks aja . Juhtus nii , et ma järjest tegin päris mitu isikunäitust , eelkõige siis eelmisel aastal Fraktura hobusepeasse draakonis paralleelselt . ja eelnevatel aastatel tegin ka mitu isikunäitust , tegin mitu grupinäitust ja siis ma tundsin sellist vajadust , et oleks vaja ennast laiendada , natukene eemale liikuda sellest , mis ma olen siiamaani teinud . ja mul tekkis selline ambitsioon , et luua ka enda jaoks midagi uut . noh , ma ei tea , kui hästi see muidugi kõik siin õnnestus , aga vähemalt liikumine on õiges suunas . ning tekkis mõte teha kolmiknäitus . Sellist formaati ma pole kunagi teinud . Kaksiknäitust olen teinud , grupinäitust , jah . isikunäitust , jah . koolis käinud , jah . aga just kolmiknäituse varianti , ei . Augustiga me oleme koostööd teinud , suurepärane koostöö Haapsalu linnagaleriis , kaksiknäitus . Ja Tambeti kohtusin Kunstiakadeemias , kus ma praegu Avatud Akadeemias õppejõud olen . ja nendel kõigil kolmel kunstnikul tekkis väga sarnane mõte . Esiteks teha näitust , teiseks kontseptsioonid , mis rääkisid vormist ja võib-olla sellisest metafüüsika ja reaalsuse kokkupõrkest ja samas ka sellisest filosoofiast , mis lagundaks tegelikult igapäeva asjad väga lihtsateks pindadeks , väga lihtsateks vormideks , et läbi vormi siis võimalikult palju öelda , võimalikult lakooniliselt . ja viimane mõte , mis meil tekkis , oli see , et kuidas teha siis grupinäitust selliselt , et mitte , et igaüks teeb omas nurgas midagi ja pigem niimoodi , et see ühine nimetaja tuleks sealt välja . et siis me eksperimenteerisime , proovisime , vaatame , mis tuli . võib-olla minu jaoks oligi huvitav , ütleme , nagu mitme inimese näituse vormiga kuidagi mängida läbi maalimise , et see oli nagu minu võib-olla selline nagu esialgne kavatsus , jah , et või noh , nagu entry point , et ma maalisin Manfredi ja Tambeti maalid üle , et see oli nagu see , ütleme , vormi , näituse vormiga natuke mängimine , et tegelikult on ainult nagu kahe inimese motiivid , mille ma nagu , et ma oma motiivi ma ei kasuta , ma kasutan ainult oma nagu maalitehnikat . Ma teen foto kummagi maalist , töötlen seda fotot , segan värvid ja siis maalin nagu täpselt sama motiivi , mis oli originaalselt oma nagu värvidega ja oma nagu pintsli puudutusega üle võimalikult täpselt . no lõppkokkuvõttes erinevus on üpris suur , aga noh , mu eesmärk oli , ütleme , see ruum , mis tekib sinna kahe kihi vahele , et see esialgse maali ja ütleme , ja siis minu maalitud pinna vahele peaks tekkima nagu mingi uus ruum . Ja ütleme , seda ma nagu taotlesingi . minu maalid lähtuvad sellest esialgsest taotlusest , milleks oli siis sellise , minu jaoks sellise kollektiivse persooni genereerimine , mida tegelikult ei ole olemas , mis tuli välja mõelda , aga samamoodi on ka olnud inimkonna ajaloos rohelise värviga , seda noh , paljudes kultuurides siiamaani ei eksisteeri , tuli välja mõelda , mis Vietnami keeles ei ole rohelise tähistamiseks
eraldi sõna, puudub rohelise kontseptsioon. Samamoodi Jaapanis on võrdlemisi lühike ajalugu sellel. Nii on ka siis sellise kollektiivse persooniga. No, tuli leida kindlasti selline ühisosa läbi selliste isiklike panuste. Ja vorm kui selline on siin primaarseks. Ja mulle tundub, et selline peamine ühisosa või selline kõige iseloomulikum joon, mis kõigil kolmel on, on inimlikkus ja mõtlikkus. Manfredi tugevuseks võrreldes minuga on kindlasti pikaajalisem maalija kogemus. Aga need maalilaadid on mõnes mõttes sarnased. Kui me alustasime selle projektiga, siis esimene kavandit ülevaatus oli võrdlemisi koomiline, sest teinedest sõltumatud olid motiivid sisuliselt identsed. Ja võib öelda, et minu ütlema, otsus maalida nii Manfredi kui Tambeti maalid üle tuli sellest, et minu motiiv oli niivõrd erinev nende omast ja nende omad olid niivõrd sarnased ja selleks, et ütleme, säilitada näituse sellist visuaalset uniformsust, siis ma otsustasin jätta oma motiivi täiesti välja ja kuna Manfred ja Tambet olid nõus andma mulle ülemaalimiseks ühe oma maalidest, siis see nagu lahendus tundus väga huvitav ja nagu ei tule väga tihti ette, kui üks maalija laseb teisel maalijal oma maali üle maalida. Et tõesti, kuna eesmärgiks oli võetud sellise uniformse väljamõeldud persooni loomine, siis see pidi peegelduma absoluutselt igal maalimisliigutusel. Ühesugused alusraamid, ühesugune lõuend, praktiliselt üks ja sama värv, seal on väike nihe sees, aga püüdsime võimalikult sama värvi, sama lahusega seda teha. Seal on väike nihe küll sees, aga praktiliselt tegemist on sama asjaga. Tunne oli selline, et me oleme väga sügavalt projekti sees, et kui asjad on juba nii kaugel, et ma täiesti ilma probleemid, et annan kellegil teisel maalida oma maal üle, et see, me olime väga juba psüühiliselt väga, väga selle projekti sees. Et see tunne oli pigem selline, et see persoon hakkab just kui nagu segunema, et see ei olnud enam juba nii tähtis. Et see on nagu just kui siuke nagu ekvivalent bändiga, et sa tegelikult hakkad looma juba ühist sellist teost. Sellest tuligi meil selline lühend Atom meie eesnimede järgi. Et täiesti improviseeritud asi. Selle motiivi leidmine, nagu me siin ka rääkisime, et üks absurd moment oli tõesti see, et meil Tambetiga see ühtis täiesti koomiliselt tõesti, et küll aga augustil, või parandan, Tambetil oli ühine persoon ja kõik on juba segunenud, et selles suhtes, et varj oli teisel pool ja kerge nihe oli sees, aga mina otsustasin sellise motiivi kasuks, et kõige lakoonilisem, mis üldse maalikunstis on tegelikult inimfiguuri kujutamine. Absoluutselt kõik on seda teinud. Figuur läheb keskele ja vari läheb taha. Täiesti selline kohati debiilne isegi formaat, debiilne siuke valik, kadreering, aga kuidas sealt hakata nagu edasi minema, et just kui mingisugune arheotüüpne siuke nagu platform või siuke toorik ja siis just maali keeles endale natuke olukorda raskemaks tehes läbi selle, et päris selline harilik motiiv ja sealt kuidagi maali keeleliselt, tehniliselt mõeldes kuidagi midagi erilist teha just maalikunsti omastele keelele. Ja siis me otsustasime kõik koos selle motiivi kasuks, et kuna Tambetil see kattus ja August lisas omas stiilis siis sinna lisakihi interpreteerides seda, mis meie maalisime, et meil oli ka teisi variante, teisi motiive, ka väga lakoonilised motiivid, aga otsustasime siukse banaalse motiivi kasuks, et vaataja võib-olla saaks rohkem keskenduda sellele maalimis
maalimistehnikale või maalile, mis sealt vastu vaatab tegelikult.